Ahaṃ bhante Hassacitto nāma. Ko nāma te upajjhāyo? Upajjhāyo no bhante āyasmā Pabhaṅkaro nāma. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca Puṇṇako, ayañca Jinnakkāmo, ayañca Hassacitto, āyasmato Pabhaṅkarassa upasampadāpekkhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇamime sampattacīvaraṃ. Puṇṇako ca Jinnakkāmo ca Hassacitto ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā Pabhaṅkarena upajjhāyena. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho Puṇṇakañca Jinnakāmañca Hassacittanca upasampādeyya āyasmatā Pabhaṅkarena upajjhāyena. Esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca Puṇṇako, ayañca Jinnakkāmo, ayañca Hassacitto, āyasmato Pabhaṅkarassa upasampadāpekkhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇamime sampattacīvaraṃ. Puṇṇako ca Jinnakāmo ca Hassacitto ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā Pabhaṅkarena upajjhāyena. Saṅgho Puṇṇakañca Jinnakāmañca Hassacittanca upasampādeti āyasmatā Pabhaṅkarena upajjhāyena. Yassāyasmato khamati, Puṇṇakassa ca Jinnakāmassa ca Hassacitassa ca upasampadā āyasmatā Pabhaṅkarena upajjhāyena, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Dutiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca Puṇṇako, ayañca Jinnakāmo, ayañca Hassacitto, āyasmato Pabhaṅkarassa upasampadāpekkhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇamime sampattacīvaraṃ. Puṇṇako ca Jinnakāmo ca Hassacitto ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā Pabhaṅkarena upajjhāyena. Saṅgho Puṇṇakañca Jinnakāmañca Hassacittanca upasampādeti āyasmatā Pabhaṅkarena upajjhāyena. Yassāyasmato khamati, Puṇṇakassa ca Jinnakāmassa ca Hassacitassa ca upasampadā āyasmatā Pabhaṅkarena upajjhāyena, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Tatiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca Puṇṇako, ayañca Jinnakāmo, ayañca Hassacitto, āyasmato Pabhaṅkarassa upasampadāpekkhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇamime sampattacīvaraṃ. Puṇṇako ca Jinnakāmo ca Hassacitto ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā Pabhaṅkarena upajjhāyena. Saṅgho Puṇṇakañca Jinnakāmañca Hassacittanca upasampādeti āyasmatā Pabhaṅkarena upajjhāyena. Yassāyasmato khamati, Puṇṇakassa ca Jinnakāmassa ca Hassacitassa ca upasampadā āyasmatā Pabhaṅkarena upajjhāyena, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Upasampannā saṅghena Puṇṇako ca Jinnakāmo ca Hassacitto ca āyasmatā Pabhaṅkarena upajjhāyena khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi.